L'après-midi shopping de Lucie. Lucie ne dit rien. Elle déteste essayer les vêtements en magasin. Mais son amie avait raison. Elle n'avait pas le choix. Lucie se dirige vers la cabine d'essayage. Elle referme le rideau, se déshabille et enfile la nouvelle robe sans difficulté. La robe lui va très bien. Lucie ne dit rien. Lucie什么都没有讲。在这里啊，我们使用了 ne rien 来表示她什么都没有说。rien 已经是一个否定的成分了，所以呢，一般我们在使用 ne rien 的时候呢，不会出现另外一个 pas 啊，我们不可以说 Lucie ne dit pas rien。这是因为 pas 其实在所有的否定词之中啊，代表了一种低配、最低配置啊。每一个否定词都含有否定 pas 的意思，所以呢，我们在出现无论是 ne personne、ne rien， 我们都不可以再出现 pas 了。Lucie ne dit rien， 她什么都没有讲。Elle déteste essayer les vêtements en magasin， 她非常讨厌在店里试衣服。讨厌做什么？我们可以直接说 détester faire quelque chose。后面我们添加的是动词的原形，这是因为 détester 它其实是一个情态动词啦。类似的词呢，还有 aimer、adorer、espérer 都是可以直接添加动词原形的。他很讨厌在店里试衣服，但是呢，他的朋友是对的 avoir raison 是有道理的 mais son ami avait raison。 Elle n'avait pas le choix， 她没得选，她如果想买衣服就只能是这一个了啊。Elle n'avait pas le choix。 Lucie se dirige vers la cabine d'essayage。 Se diriger 是走向，我们后面经常可以添加一个介词 vers， 意思是朝什么方向走去。diriger 其实呢，它是一个使动动词，有点像领导某人去引导某人去一个地方。在这个地方我们使用的是 se diriger， 引导引领自己，也就是自己主动的朝那个方向走去。 Lucie se dirige vers la cabine d'essayage， 她就去到了试衣间 la cabine d'essayage。Elle referme le rideau， 她又重新就把帘子拉起来。你说这个地方为什么要用 refermer 呢？因为就像我们之前这个文章，我们进去一个商店马上又出来，这个时候呢，我们的出来就不会使用 sortir， 我们会使用 ressortir。 那这里也是一样的，因为我们拉开帘子之后进去，转身再把帘子关起来，这样的一个动作呢很快，所以在这里呢我们就使用了 Elle referme le rideau， 她又再一次把这个帘子拉起来。接着呢 se déshabille， 这个 se déshabille 和 s'habiller 是一样的都是本身来源于使动动词 habiller 或者是 déshabiller， 意思是给谁谁谁穿衣服，或者呢是给谁谁谁脱衣服。那么在这里呢，它是主动的自己脱去衣服，我们就说的是 se déshabiller。 然后呢 enfile 有穿比如说我们穿什么什么珠子我们穿一些线索把每一个线索这样穿起来，我们可以使用 enfile。 那么在这里呢是穿衣服的意思，意思是套上这个裙子，因为我们在穿衣服的时候自己也很像一根针，对不对我们 Et enfile la nouvelle robe sans difficulté。 然后呢他就穿上了这个新裙子，在没有任何困难的情况下 sans difficulté， 没有任何的困难我们在使用这个 sans 的时候呢，后面的这个名词如果没有说特指的感觉的话，我们不会添加任何限定词，我们可以直接使用 sans difficulté， 没有困难的。最后呢 la robe lui va très bien， 我们经常听到商店里面说bah ça vous va bien
啊，这件衣服跟您很配呀啊 ça vous va bien ça vous va très bien。 那么这个地方呢 aller bien avec quelqu'un la robe lui va très bien。 Fière du résultat, elle décide d'appeler Julia pour qu'elle puisse donner son avis. Julia, viens voir. Qu'est-ce que tu en penses? Demande Lucie. Waouh! Tu es magnifique! J'adore! S'exclame Julia. Fière du résultat. Fière 是形容词，骄傲的。那么在这里呢，大家可以看到，我为什么这个句子直接就开以形容词开了呢？这是因为啊，就这个形容词呢，以游离的形式出现在一个句子的句首啊，那么它修饰的往往是主语。在这里我们说 fière du résultat， 其实说的是elle， 也就是Lucie 对这个结果非常满意呢，我们可以说 fière du résultat。 对什么什么满意，我们这个对它其实体现的是一种原因啊，就是我为什么会骄傲呢？是因为这个结果 fière du résultat。 那他就决定呢要叫这个 Julia 过来 elle décide d'appeler Julia 干嘛呢？ pour qu'elle puisse donner son avis。 在这里呢 pour que 后面我们引导了一个虚拟式，因为我们每次在讲到说为了怎样表示一种目的性的时候呢，我们通常都是会使用到虚拟式的啊，在这里，所以我们的 puisse 就是 pouvoir 的虚拟式，他马上决定呢就叫 Julia， 这样呢他就可以给他一些建议，给他的建议啊。那么他就喊道 Julia viens voir， 他这里呢使用的是一个命令式 Julia viens voir， 他说 Julia 你快来看呀。好 qu'est-ce que tu en penses？ 你是怎样你怎么觉得呢？这个 qu'est-ce que tu en penses 是我们日常生活中经常会问别人去询问别人意见的时候使用的一个句子 qu'est-ce que tu en penses 你是怎样看待这件事情？那么在这里这个 en 其实呢代指的是 de cette chose 有关于这件事情 qu'est-ce que tu penses de cette chose 你想了什么有关于这件事情？那么我们把 de cette chose 提到动词之前就这样讲了，我们可以说 qu'est-ce que tu en penses。 那么有的时候呢我们还会选择把这个 est-ce que 给去掉，我们也可以直接说 qu'en penses-tu qu'en penses-tu demande Lucie。 那 Lucie 就这样问道，哇，这个时候Julia 就说了tu es magnifique 你真的是太棒了 j'adore 我很喜欢 s'exclame Julia 她就这样惊叹道 s'exclamer 是惊叹的意思。在这里要说的是magnifique 这个形容词是非常棒，棒极了。我们在法文中呢在使用 magnifique 还有类似于其他的比如说 excellent全部都是表示棒极了的意思。那么咱们在使用这样的单词的时候呢是不可以跟 très 一起连用的，你永远都不可以说 tu es très magnifique， 这是不对的。 Le problème c'est que la robe coûte 200 €. C'est trop. Mais non Lucie, enfin qu'on n'a qu'une vie. C'est le mariage de ta meilleure amie quand même. S'agace Julia. Et les chaussures? Je te prête les miens si tu veux. On fait la même pointure. C'est gentil, Julia. Merci. Le problème est que 也是我们日常生活中经常会用到的一种表达方式。我们说问题是200刀太多了，这个 que 后面呢可以随便根据你的需要添加一个整句就好了。在这里其实是一个表语从句Mais non Lucie, enfin qu'on n'a qu'une vie。那 Lucie 其实说到底enfin 说到底我们就只有一次生命On n'a qu'une vie，
我们只有一次生命。Et c'est le mariage de ta meilleure amie quand même。这到底说来还是你最好的朋友的婚礼啊！quand même，我们经常会在口语中使用哈，我们会说仍然、依然。在这里呢是个语气副词，我们说说到底他怎么着也是你最好朋友的婚礼啊，他就这样。agacer 呢是动词，使某人恼火的意思，在这里呢我们又使用了一个字反，意思是 Julia 稍稍有点不悦，但事实上呢是有点着急的意思啊。s'agace Julia。那么这个时候呢Lucy 就说了 Et les chaussures？ 那我还没有买鞋子哎，我只有200欧的预算，但是我还没有买鞋子，怎么办呢？ Et les chaussures？ 那这个时候呢 Julia 就回答到说 Je te prête les miennes si tu veux。 如果你愿意的话呢，我可以借给你我的 si tu veux， 如果你愿意的话。在这里 les miennes 意思是我的鞋子。当我们前文中出现了一个物件，后面呢我们要说我的时候，我们就可以直接使用物主人称代词 les miennes。 不过这个时候这个物主人称代词跟其他的代词有一点点不同，就这个物主人称代词一定是要添加限定词的，我们不可以说 je te prête miennes， 对吧？我们还是要说 les miennes。 大家注意一下大部分的代词都是可以不用去使用限定词的，但是这个物主人称代词是一个例外我会借给你我的，如果你愿意的话。On fait la même pointure， 我们都是穿同样的号码。你看大家这个时候呢 on fait 我们又要回顾一下，我穿多少号的衣服，我都是要使用动词 faire 来做的On fait la même pointure。 那么这个时候呢Lucy 就很开心C'est gentil Julia merci， 你真好Julia， 谢谢你。Lucy est convaincue. Elle s'est rhabillée et s'est dirigée vers la caisse de la boutique pour payer son nouvel achat. Enfin, elle a quelque chose à apporter pour le mariage de son meilleur ami. Lucy est convaincue. 她被说服了。然后呢 Elle s'est rhabillée。这个呢 habillé déshabillé rhabillé 其实是一个家族的，我们在这个位置上在前面添加了一个 r， 其实大部分时候我们会添加 r 和 的，对不对ressortir refermer， 但在这里呢因为 ash 本身呢是一个虚音，是不发音的，所以呢我们在添加那个好像也没有什么必要我们就直接添加了一个 r 就好了Elle s'est rhabillée， 他又穿上衣服，然后呢 s'est dirigée， 他又自己去到了 vers la caisse de la boutique， 去了这个商店的收银台，干嘛呢 pour payer son nouvel achat。 payer quelque chose 是为自己所买的东西付款，注意一下我们这个付某人的钱就不能说 payer quelqu'un， 我们说 payer à quelqu'un Enfin, elle a quelque chose à porter pour le mariage de son meilleur ami。 那么终于enfin 她有东西可以穿了 avoir quelque chose à porter， 她终于有东西可以穿了。我们这个格式呢 quelque chose à faire 是我们的一个固定搭配，这个 à 后面的动词可以表示目的，但是呢一定注意 à 后面的动词在表示目的的时候呢一定是一个直接及物动词，而且呢它的宾语就在这个 à 的前面我们可以说 elle a quelque chose à porter， 实际上它是一个完整的 porter quelque chose， 我们把宾语提到前面去了Elle a quelque chose à porter pour le mariage de son meilleur ami， 为他最好朋友的婚礼。好了，大家这篇课文呢讲到这里终于结束了，希望对大家有所帮助，感谢大家一路以来的支持。如果你觉得圆圆的频道还不错呢，就请给我一个赞，分享我的频道给您的朋友跟同学吧，谢谢，我们下期再见喽。